сананы сырдатар, эрелик үйүрдер, ылыктагы түстүр, үрөк артыгын арыяр, үлөгө сетигин өксөтөр, эге бири бэфир гөлөтүн сакатылгынын каналыгар сагалыр. Бүгүн эгени кеттелгени Арьянова үтүкүнөн сакапсырын олуктактыра. Аксыны 10-14 күндөргөр Жакускайга котуго агыяк аксана төрүт омуктар тылларын, литератураларын, онна культураларын бастакасыяга болар турар. Сиес чапчу соруктарын үлетин камытын туғынан бүгін ире қора кәпсетек бет, сана атастығық бет, опыттары үлістек бет. Оны тәңгінен үрінәтшілерген Аллах республикетегі артика кәскелі ағияқ сана қотығын ароттар тылларынан ұйдылар бастығы конференция күттілі ақтырам. Қандық темаларға докладтары білімнәбіттерін қиылы ақтыр де бүгін бүйеқа студиобыдар өлжетті ақтырам. Оның де бүгін студиобыдығар республика бет арас ұлыстардан өлжетті ақтырам. Күнді көрәтшілер бет час ұстата бейгені күтті берге болар күтірің рабыт. Ағыз 9-14-279 үрбәкке 6-12 нөмерге саналар күттін, етілар күттін сұрыян үйтін. Үті күнінен күнді студия бұт ұлжыттара үлі үйрақ кәмегерде бұғыз бұлан бейген ғырыбытын ұлынан кәлбікеде барғытығар мақтана бұт. Онтан жәкеп сәтейбетін сағылығын ол құрдық ұттым бұл сәтеніне әтті сақсыз күндерігер бүтін Россиятағы сударстығынай тыл тұруға онына біліңе кәскелін тұғынан жауылған конференция болан аспыта. Бұт ұғынан бейеқа бүгін білігінлері кәлі де республикаптер ұттым бұл түрөбіт тылы өреттер, қарыстыр, онына сайынларар кейін Елдар Қанжағалынан науқа академиетінің тәрелі біте. Бұл ұқан соруқтақ кейін салай атшытынан педагогы науқатын доктора Федосия Василина Габышева болбыда. Аға, төй көнінен де Федосия Василина бұл ұтын конференция тұғынан. Жамутыр Сергей Биткер білгендер еған. Төй көнінен бұл ұқан конференция бігеге сақабыт Сергер ұдарыстығыны тұлларға наан бастан ұтылына. Бұл конференция сүрін сұйылық ұрғадин бұл сүрбе 2 дойдүрдінен бар. Национальный республикаларға бар 34 государственный тылылар. Бұл қайдақ сайдан ехелдері, оны кенер кескелдерден, бүгінгі тұрыптар оны кескелдерден. Бұл конференция национальный академиялар 30 тылылар қаранынар. Ол құрдық национальный академиялар бұл Татарстанға, Башқастанға, Чечняға, оны хақы хергерер балдыр. Атын сірттен әме бұл Абхазияттан үрдет келі ғырытты. Манна әлбәк сәңәрі тағысты дене тияқпын бағарапын ол құрдық 5 қайсықаннан өлі әтебіт. Басылан тұрын бұл ғударыстығыны тылдар, ғударыстығыны бұлас, онына бәйіні салайыны тағымы ғырқайдақ өлі дейлдерін тұғынан. Еккейінен бола өрі қай кетегер, самай ұлыған сиекте болы бұл манна. Онтын үсіхінен болағына ғударыстығыны тыл науқай кетегерден. Онтын төрдіс болағына бұл тас әйгеға, тұлалыр әйге бітігер ғударыстығыны тыл тұттылуыта ден. Онына бәхіс сиекте болағына бұл ғударыстығыны тыллары олықта ұғынға, хайынларыға личнес орола ден. Оны тіп 5 қайсықыннан өлі әт Онына сүрбе әттен тақса субиек олада бачты бұл национальный республикалар бары күтінілер. Онына 5 дөйдіттен. Тақ дөйділерге мен интерес ұлыған әбіт. Құрдық Монголеттен құлыбыра президентлерін хүбәхеті күтініне, Күтайттен күтінілер, Азербайжанттен күтінілер, Турсеттен күтінілер, онтандағына Қазақстанттың қытынылар, онтандағына атындай дұлдарттан. Оның-ты бұл ұлыған солталақ деметет, еқпітін бағарабыд. Сүрін бұл тұға сыйлық ұруға ден иннекетін, бігеге бұл түрәбіт тұллары хайынлары бұтыр тұспа ұлыған статустағы государстыны тұллар, бұл ұлық құтұттұлыларын, оты Онтан жа бұл кейін тұхынан кәпсәті еген, бұл кейін отын ұлақандалағынақ, әлбәқ сұрықтардақ болаға де. Анде бұл кейін сұйылын сұрығын тұхынан, білеген тұқ үлелер, конференциялар, программалар, онытын бұл тұл соққуынығар, үсі тұқ ұлылығай бұл тұхынан. Бұл тұл кейін отын саңа тәлелі біткейін. Емені науқа тағымығар
بیهکه اوکنام بران اولخان اوپت پرمانه بیهگی ریسپولیکاتگر افتون تن تخصص خال با دریتام اکتراسکولرن چینچیر نوشنای اینستیتوتی لیابیتم انتون با اینستیتوت یوریسکی ستاتوها سری بیهیتن مسکو آکوسپیته بیهکه بوده با سکهری نه فیلیال خاله با سکهری نه فیلیالگا اوبسینن بیگن آیاک سانه امکتر یورتی و پروسترنان جرگتنر کهیتن اخسانتون آقایات دینتی بقربت انتون با هنگ اتریلی بیتکین بریم با بیهگی بسانترون با سودارستنه با حقالی تل بطن اسکولاغا اویرتیگا با تهو نهلینی بیلرین اویرتیگا وانتون با میتودیکاگا چینچیلری ایتیاغا با اولیبیت سرده کین قیس خلاق با منتون اکسپریمنتانی учебниктар, пособиялар, онатон апробациялар, базовый осколалар, авторский бөлектер, программаның ұру, үйрек баланларын тихеген септектік аттарын тұруыру, учталар бұл квалификацияның үлдетерге күттіғын бірге үлелігін, онатон бұл бігі республикатығар бар барытыларға тенгінік, отон сайдаларығар ولخان تون ارولله بلوغ دینی تبدیت. آلوده شگه تون بوکین اهلان بو بیهگی دریون تو مکتار بتو تون کللارا سایدارگار کیس کمی ونه تیرخ بولار بلادی. آها سب جاول کردو گتون بو خز بیدی آموک سرین باهی بو تربیت ترت تلا بولار. جن تون بو بیهگی ریسپیبلیک بیتیگه رخسی نی ونه هیس ون تردس کننده گردم. خاتوگو غیاق سانه ترت تو مکتار تللارن لیتراتورالارن ونه کلتورالارن وچوتالارن باستکسیه بولار تورار. جب ولخان سیسکه البخ ریسپیبلیک بیت راسولوستارتن جه وچوتالار بو تلیت جهتر جامو سرگیبیت مستان جلوخان سرکتر تروران دلیل اختارم یه بتوانن بیهیا کسیمیو نیکلاژ دانسکوی اتنا یورخ سینرر آنها ایده تا همان یوردتر اینستیتوت یورخ چه اگر سلایچتا فیفرونیا وسیلنا یدرخینسکای بلیهن ریاگت یوکنینن دیا فیفرونیا وسیلنا تن آها بوسیست سرین سرکترن توهنا کند قایس کلار بار بولوخترای دهتیلیگات کلیاگای یه بتوان سرده درین اسکهان نخ آنها سلطالخ ولخان ترهن بولارتر با خسینی وانیس وان تیت کننریگر اگر خسنا خ نروتر چپچو بو ترهیتل اچوتاللرا ابی رخت هم پدagogترا ایتاتچلر تیمسنر بو سیسک سرین کپسیتر خاللرا خرکتر دیم بو یورتی ایتی تا هم اگر تو خسنا ولرینکلری خسیبی آن بو حلقه سایدارگر سخن نکم سخن نران رخ خسیبی باستن اچوتاللرا ایتاتچلر آپوتترن ترغاتی بار جنگ کردرو سری اولران تختفسن اولران کپسیتی بو خمسکری کمیگر خلبرا خیار هتی من در کپسیتالار بود پالا خود نبیلیگن من نک سری کردن کپسیتی ولخان تره نر بکنی که هنگا بالا نرلدر آن بو سیس یکی کنست تا باریگا اول برر کننریگر سرده البق قایس خلاق ون دریگس خواند آراس قایس خانن تره نر بالختره چپچو بو کتاهچلرگا تختان تری پالا ک Республика бары тұмындықтартын ең әтек қысып, үйірбеттен таққа ұлыстан, құтығы ұлыстан білеген ұшыталылар, әбі өріқтайын педагогтары, тәтшілер келен нұмно құрыстарға жан хағылатылар. Ордық әлбәқ делегациялары аттық қығып, әте анабыр ұлығыттан 14-тен үйе кейілі ақсаннақ жаннақтыр, кәбәйі ұлығыттан, нүрінгірі ұлығыттан 14-15-ті кейілі ұшыталылары ایتاتچلری اغلب اول رولر. اونو بتره این سرین باس منیگا، اخسنج وانس کنیگر بوکلاکوفسکی کنیگر بالوگا، اول کنیتن، ابیت کنیتن قایس خلرنا نرخسنر باستن اچوتالر برایتکلرین و پدترین کفشیختره، اول بیت نهگریم تو استس با قایس خلرگا رخسر دیانتی اقه. خلبر بیر باستک بالوگا سرین ریسپولیکا می‌بیر باستن کردریلخ ویرخ تریلته آرتیکا اینترنت اسکولاتا ون آلدان خاتستیره ون ایانگر اسکولاتا ور بومانه خودگو آیاکسان نخ نورترتلرن دیرینگتن ویرتلر بو ویرخ تریلته را خلبهان نوای دخانی دیان کنر آتانترلر بیلرین اولرین خرس قیسخلرن اوپت ترین دهان راس اتیتن کردند که فسیختر ایرانی این کنار بالبکه با کنار آو تلی اینگریگر الله قابل نخ بولارگار سیر دخ میگل نخ بولارگار خانگ نیمالر توتالری آگونو سرگخسته
учталлары сергәхсетер хәтта кандык условияла трелләләре дигән олымны булган торохтыра онда таһанан бәяләрен багаларыннан арас ураты нималарын бу әбе нәбәнке далган чукча җүкәгер тылларыгар кайдах огыларга бу арас ниман туттаннар үрдләрен республика учталлары орто үрәх орто үрәхтән ме учталлар итәчләр бу бәйләрнең опытларын кәстиәхтәре. Аны таһанан бер эме уратты хаисқа бүгетнән әтәк кысып, әйгене тәрәйден, бу әйгене тәрәйден республика арас мөнүгәттән кәлбет ите учыталлар, оскола бастың кора тоскотын бастың үрәгән тәлтәтәгәр айы кахатыгар бараннар, бу айы кахатыгар әйге хайдақ тәрәлләре, төрәвит тылгайга. Оны баран көрүәхтәре, стәхтәре, кәпсәтәхтәре, онна бу хүрбалтыс жокоскай корас колатыгар аны котта туда осколатыгар эбенки тылын үертелдер эбенки тылын үертер класс бар ол класска ботылы үерети хайдах бар реген учталлар хайдах үлелилер реген бәйлерин ты сирей кетсете хи төкүрүк остол бүгүтнен барыга бу икки осколанан хыджыбыттарын таһанан осколын нага састах оголорго ити үйрети үлете хайдах барарын ден эмети эгени териге төрөбүт саганы ханга тылланмыт ханга оннун тылын өйүн өйүн санатын ханга болан эрер огого үйрети ити хайдах бары ден мастер класстар онны ти ол үйрөк тирилтелери бэйлерин үлелерин көрдөрүктөр эти кескил бехен бирис немерда кескил ого уяна онна гоһан кис нэмердэх мичэр огы хуяны бу жукускай корот хуяннаргар барыннар бу кэлбит ылжыттар онна хуян бетин итэччилэри алты хыяктара кэпсэти хыяктара санат асты хыяктара мастер класс көрдүр хыяктара манна мен эбинет яктын багарабын бу сакахере дой дүрдүнен улхан бэте мие киллерер этилер дагата окудук бастан турган дой дүрдүнен икки төгүл бу агаяксан нахны роттар учуталларын төрөптөлөрүн учуталларын сиехин ыппыт бу Санкт-Петербургга болбута кенники сиес болгана Москва курка болту бекүстөлөр бит бара баранна сүрдө ан шөйдү кыттыптыра мана тахнет яктын багарабын биги эмие бэбит этибитнен андой ду тахмнах ба артика учуталадын улахан проекты олуқа келер бүппет. Федеральный тахымға дейте артики ден үшігей программаны ұлларымыз білеген федеральный үп қаршы келер болан бихе олар бұд білеген центральный бұ Россия бастың лағырдарығар баран сыниналылар түрәбіт тылдарын өретілдерігер әме олған ұсловия алты қылырығар үшігей ұсловия тіліне. Бұ үкі түхінші сүйлбе үсілгі федеральный тахымға өректәһен туһнан базовый хокумбытыгар уларды килде окурдук биһиги өрсылдарга турорсан турорсан бу кэлбит бопроспут көз осколалар ден көз осколалар көз будетсаттар көз үрети кочевой үти үрети ден хеп сылай система быгытнан хокуңа килде онун тун билигин биһиги турорсубут улахан бопростар бут олуққа кирен иһелдерден этиякпин багарыбын билигин саамы улахан бопрос буучталлар турор бопростара билден турар кадрдарынан качы хеттун үснеһилен елек куңа бу төрүт агаяк саннак омуктар олороллор окуна баран тылдарын утун үөретерге элбек устуктар баалар ол эме элбек биричинелердек онутун бары бекке билебит иккиһинен буллагана бу учуутал камнахын боппурухун Нахай улханнык турурсыллар, хоконнарга улартылары килдерен манна мектеп урукка диханыбыт онна учебниктер, үрөттер, дерилдер сүрдө улханнадылар. Онун бу хиес ихинен ити вопросларыми күйскө туруктары, онна ыртылдыктары бияка учуталлар ассоциациялары ден терилдибит. Ну дойдур дүнен. Бериген тон бу сака хиригер эми ассоциация терилдеген эренебит. Оннотон эми баракыттыхан күстәк үлән итәргә беләмәтен дип. Ул сүгә итән олык киң далаһында бу сиес булар турар, тоб индики кескил би төребит тул бу арас окутугу нарукут нароттар дип тулларын оттон сыйынлары индики кайдак үлеле як бити, инкенчә чыпта халлар як бити дип булган ди. Онтон би хиге устар бөлек бит бу ага сүбәти нонна учутал сылынан түмектүр жоро кехәтигәр бу баран ылҗыттабып бит маннаттон бу республика бит учуталларын наградлабыттара оннаттон учуталлар санаалары дип бу сыл түмектенен эререндән киндер сетиһиләрен туһунан келер материалга көрөгөн. Погорская бастер школа Дагар учитал вывод. Исторический факультет ЦВФУ выпускников без силы лет.
Юрамир Жаскола, учитала ата Улахан гаттамна, бугылга. Мин бәем же учитал бынгытта. Улахан конкурска гаттамыт каян юрбупит. Басы категорияны тардым. Ау эхен кайдагара тохулах үшөй байсы болганыр. Саңа учитал ден кеми. Саңа сылга белинге беремега саңа учитал кайдак болуктаган деген ден. Аны быйыл ол тухугар эхен Петер Калехат атылар. Әлбәқ вапроғы тұрдылар, онына дәлші өлелігіна қайық бұд. Білейін үшуді ол дейін өттін саңа Росия кемегерді қайдағыра асынауғата болу дейін әріне бұд. Саңа кадырын ұрырғы, саңа жонын ұрырғы, ұжы қайдағыра саңа ұлық деп күрдік дей. Онына үшуді ол қағым бағарын адалақ күрдік. Осы қолы бұтыр 200-300 оға үйерінер. Оның бәтіме үрдік тағырылақ бұл политехнический образованияға әлбақ етейлердің информатика сұсалы Петров Николай Николаевич бұл ғылғыме әлбақ етейлердің. Бүлінгі үш сұсал бардың ұспейді, соғығыны күтір оғы болы қанады. Бүлінгі оғылар көліңе бұл ұлар ене әрді. Тоғанда бұл цифровой трансформацияға ғаңа кейдейлер олымна тұлық болықтақ, білім болықтақ бұл. Бұл білің үшісіл цифровой әйгеға, бұл педагогиканың кәтірі қолбағуыта бір кәлімсі болықтақ. Хүпірінің кәтірі үлелер біт педагогикаға күйісті кейді. Еха бұл сылға 2-тінші сүрбе үшісіл самай өрілләқ, мұнына өріда байылақ сыл. Ол күрдің бігі түрәбіті байым Гүләп Николай Николаевич бастың ұхуятшы атынылан сүйіс түхінші лақ премияны ұлла. Оны күтті директор бұл Слепсова Туяра Валерьевна лучший директор дәңгеме лауреат атын сүпті. Мұнына кәлін күріқтіхен оны күтірі өнеме сақатылың үшітарларыңғар күттан лауреат атын сүген бұл сылға вақан сетейлерді ақпыт. Оның күтірі бігі ұсқола бұл тоғы сүптелтігінен ден системанын ұлыс егер оның бұл республикаға білі ғаңа сыжаны, неманы, технологияны келдерер ұсқола бұғытынан білі. Хәтті онша өрін әтшілі ақпыт. Оның күтірі үгескі құбылуы бұл долғынша өрін ұалан, бір көт. Оның күтірі түріт тіл бұл оның түрі бұл тіл бұтын өретегі арас көріктері ұлыстағы тағымыңа, республика тағымыңар ұйтабыд. Мен бәйім сақат оны жұталың бұғытынан оңағы сұчыталы үйтен өретін тағардым. Оны білігін дағаны кенедер мен технология бұн, нормологияны ал арас ұлыстарға әджәйдерлерден кен тұттамын. 2-тінші сүрбе үш сыл ұхуячы оны ұчыталден дефистәк, оны программалар бұйылғы жылғы. Олыңқы тұлла, сақат ұлын өрети үлдік тағымға тақсыға, оны бұл концепция бұд ұлыққа кейреға, саңа сүйренлер бар бұлықтыра. Ұчыутал көміскелі де болын, ұчыутал үлеті де болын. Бұл жәт ұхайылынна, оның әлдар қамыдығар барға мақтал бұтын кетді бұд. Үйерегі үйеретер науқаны салайыр жомыдығар бардығар. Сақатыла бар болылағын әрі, омық бұхитынан сақалар бар болық бұд. Оны әтеқпін бағары бұн. Арас тұлға бұл күй баққа, оннаманна сыба баққа. Сақатылын сөргіт өгін, сөппәт, өспәт, үйелеғын. Дете көрдің өттің материалы көріні әрді бұд. Онтыншы бұд түрі әбіт тұллары қарыстағыңа сөтуғы жағалылар балылары. Тұн бірлен тұрар хоқонлар ғолыр тұлар керектірін ады. Екі ұлған хоқонлар дақпыд. Ол құрдық тұн бұ түрәбі тұллар тұстырынан хоқон, онына үріқтәйін тұхынан хоқон. Маңы тағынан программалар балылар. Үріқтәйіні хайынлары программа бар, тұллары хайынлары әме программа бар. Бұ программаларға чөпчу жағалылары келдер еққ өсіп, отшоғын өттін бұ қатшылды, үп қатшыдағын өттінің қатшылды да өрекпіт, іс қоғаны өлебіт қайсықалыра хайдарығыр еті ұлыған төхі болын сөп. Маңы тағынан бұ ағаяқ саннақ ұмықтыр тұллыра тұспа статустақ, ол статуғын білген өссі көріек қанады. Білген кенер бұ төлбелен олыры сілдерігер официаны тұл бұғынан білдірілінер. Онтын бұ тұллар сүтенерір тұллар сөп. Олығын бұ далғанды тұла болын, чүкші да тұла болын, үйкі гейдір тұллары болын, әбән-әбән күдағыны тұллары болын. Бұ сүтенерір тұлларға ЮНЕСКО тағымығар ұжы атласқа келбіт тұллар. Олығын ұттын тұспа үті статус тақтырының, тұспа мерелер ұлылдықтырының ады дейсіне бұд.
Онтон бу билеген үрети ис қоханугар кирер боллақатын ұшталдар тоқтарын әттім. Үрети ис қоханугар кирер боллаққа оғылыр тылы билейлерін тахама ара-сара сөп. Оқынамырын бұл барыты джекер кенттен сағанар бастатан тұрын. Олегін бұл икке тұхынша сүйірбет төт сылы, дойды бұт президені ұл сылынан білдірді де. Оның тұрын бұл ұл сылынан білдірбітінен хебәстен әме әлбәқім сағынар тұқсықтыр денері ебіт. Оның тұрын сағымай ұлақан білігін тұрар ба прос бұт. Осқолынен әғі хастақ оғылыр бұл ағай ақсаннақ, омықтар оғылырын әрі ұлыр болыққа. Ағығын бұрғынлары бұл тәрәхіннәқ, осқолынен әғі хайынларынан көйін қабылы бақ қылыр олыр. Олығын әтінге тұн білген сүрді қалбақ өлер әйілдер, бұл оғылыры баратын ұчуаттан, кенлерге ұсылобе тәрейен, бұл бараларын детсат арас форматынан қабан етеққа хайынлар еққанады ден. Бұл самай сүрін сұрып, бүгін тұрар. Отшоғын әрі бұл түрәбіт тұлдар бар болуқтары, хайдықтары. Отын түрәбіт тұлдар оғы түрегіттен, кене олығын ұстатын тұқар бар болуғады. Онта берген сүрін қайысқа бұлағыны әлбәқ тұлды үйретеп түсіп, олығын тұрын бұл хамай ағаяқ саннақ ұмықтарға ұлаған берген тұрын бір күрдік кескілләк, тұғады тәқа қырықта кенлер бұл түрәбіт тұлдарын білелілер, нұтшы тұлын білелілер, қосыдартыны бейге хақа тұл бұтын білелілер, оны тағынан тұрын ұмық тұлдарын бастықы тұлы, үккіз тұлы дейін өретелдер. Олығын бүгін кенлер әйгелері полилингвәріне дейін әлбәқ тұлынан өрети керейтін оны түн өсті шөйдік күйіс кетері еқті. Оны көттін бұл түрәбіт тұлы өрети жиек кергенттен, тұлалы рейгеттен, оны түбі аң бастық олықтар ұхуянтын бұллаға жи, бүкіне ұладан тақсартуға. Ханынде мақтына бұн, бүгін кәлен біхеқа беріге, кәлен біліхіндер бекетігер, еліндер бекетігер. Күнді көрәтшілер бі білігін біхеге салғы, сиес, икіс күнігер қанлық қайысқаларынан кәпсәт еқтірі, олтығынан салғы кәпсәт еқпін. Күнді көрәтшілер әйге сақа телевиниятығар өреққа үліған аллақ әйге бері бұ әфірге. Өлетін әтін әпірін көрі олар ұғыт кәпсәте бітін салғы бұд ұлқұдытын. Бұ сиес икіс күнігерде қайдақ бұланнақтық болары тұрары? Дәқ кен әлбәк қайысқалақ, программалақ сиес болары тұрар. Ида тағымын үрдетір курыстарын тағынан бұ кәлбет сиес делегәттірі арас тәрәхінерге ғыджақтыры. Ол күрдік іспектәқ көрілілер, кейіні көріқтырын сөп, консерттерге ғыджақтырын сөп, кенігелер сұрақтанелер ғыджалар. Онтан бұ сөнінен екес күнігер сиес үлеті тоққа ананары денәдәрі болаққа. Бұ үйреті ете бес қайысқатар болғам тұрылықтық әбән тұлығар, әбәнкі тұлығар, далған тұлығар, чүкітші тұлығар, жүкәгір тұлығар. Үйреті ете қайдақ барықтағы, оны тұқ күхілғалар балары кәскелі тұғы, үсті тұғы саңадан берек көхөбеден бес бәлік қарақстанлар, ұчуталылар, етәтшілер саналарын тастығықтақтыр. Бәйлерін тұлдарынан кәпсет еқтәқтір. Оны тағынан ағас сананы тастығы бұлаға қалары балылар. Бұл түрәбіт тұлы үйеретіге, етіге қанынық үсі саңа қайысқалар балылары деңі бәйлерін проекттарын арас тірлітелер кәлендер сүріқтіқтірі бәйлерін кәпсет еқтірі. Оны бұл сиес үлетін түмігінен сүрін түміктүр документ ұлылықтақ, ол түміктүр документ ұлығыран ұлаған кейін қайысқалақ бұлан ұлылан, бұл құтуға ғаяқ саннақ ұшталар үлелерін қайысқаларын, деріңіз құханнақ боларын құрдыққаны сөттіқ бұлан аңғылан ұлыққа керектіқ. Оны бұл сиехі әтілебітін құрдық, түміктүр ұлыған түмсі сақыр сірігер республикатағы ұлыған түмсі тәрелдіқтіқ. Мұнда ұлақан түйілге болар тұрын, мұнда үшталылар, барекөфтәқті күрттан, бұл бігеге түрәбіт, түрі тұллар бұдын, ағаяқ саннақ, народтар тұлларын, бір кәлім тұн хоруғылынан, үліға, сөвереққа, халғы келер яқтыры дейін әріне біт. Онтан жа білеген студия бұтығар қотул ұстарттан бігеға үшталылар, үйірінәтшілер кәлені ұлжыттығылар олар ол күрдік жа. Әбен бұтантай национальный ұлығыттан, сақырғы орта сколатыттан, 32 сылын, әбен тылын үйіретер Надежда Платонна Родионова бүгін бігеға ұлжыттығыр жа. Надежда Платоннамнан өтеуі күнінен ұнытын жа. Бұ әге сколағдығыр қас оғы үйренер, жа бәйін тұлын үйреті, оғылыр ұлыныйлара, қайдақ бәйін тұғыр ұраты немалағы неген болып бұтығына? Айын әңір. Бен бұл бәйін сколағдығы бұйыл 200 ақ ұлым.
أغيرنر. أنت ألتات إتكيز وأنا ألتات إباتر. أنا تغنيك أغا إبانت لنورتر. بي أسكولا بتر إكي كلاس باردي. حقا كلاها أن إبان جم تلو يرتي من بيلن كتلر غير كستلر بابني سكري ترغن حقلي كستل تغدين جيلر غيرك برت بر حقلي همرلار حتى روك برمتيغر ميغن كتج ابندي كفسب بتولال اها دبو ابن تلنن ان بين تو سبورت انيمالار داكن دبو تولا وتمي تو постоян ратты биле театр оңрата бүтүм антон быйыл эблер үллер агылтанылар кукольный театр терек битип немкан ден аны олдар сказка турур кепсен историялар оглор интерер кендер агыяга агыяк тылы бердин меха ден кыралар тылар Алын элбек ролду хаңалахтылы кукканил роллары ылаатылдыр. Так, улаты бәйлерин тылларынан элбекте саңарыктарын барар буллактары дигәләр. Эйгә вескә тәһәтер. Аннык булады. Ике фольклор көмәтеннән огыну тылы үрәтәдегәр киниман туттар хала бара. Астория, театр турыран. كم كلاس تنيرتلن؟ أبنتلن ونطن بليجين بو سكرتان ترتاح ببين تلقر ويرنا هنجر اتشتار لاقض توستو جوننار بتر بتر بيل بكير بتاقتر اچا هلو ناية تترسر بولاقتر دي تترسر كيرا ونطن بيدرن سكولر قبل لي كرلر ابيدار اتن سكولر قبل دي ابين تلو نيرتا اسبوبليكا بطراس سكولر اوه كالبتر ونطن بو سيسكة تهلبق بولان كالليجين Би сак эбен бутан тайтан улустан же 9 болан келди. Бары то организациядан же сатта школатта нонна то доп образован. Бары тахымтан келди андыр ди. Ондан же болса кырырга ухуянга эми үрөтөр боллактар ди. Бу тухуна. Ухуянга боллар отан эми как предмет курдук үрөтөлдөр. Кахангыттан бу предмет бүтүнен кийрен билеген де кайдак кимне көрөтөлдөрү кас чута оглор ылыныйлары кайдагы өтө күнне а үрүн каяр орто сколотыгар да быйылгы үрөк жылыгар сүйс агын бес үрүнө чылак бит онтон сүйс эттон бири сүйс эттон үс үрүнө чы быйылгыннан далганым а оглор бололдор анан оттон төрө бүтөрү тылы культураны төрөт үгөстөрү үрөтөр бегими Бир сорук болор, осколо элетин соруга. А предмет быгытынан этер буллака кетегинче бес, эки тегинче алта үрак жылыттан бияка факультатив быгытынан талган культурада үрделлен барбыта. Ол кемге бийге бес колоптор үйлели хиджибыт, коллегалар быт, энтузиаст үшталлар. Валерий Гойш Аксенин Спиридоновта жекергеттере, Тамарика Анкалтасова, инициативаларынан келдер, бағаларынан дечебайдык араз бұдалған культуратын
تريير إيج تريلن أراس تريه النر سالان النر كم بيجنغ دل وينن سايدان تحسن النر بهيجي بليجن أتبو دلجان النر بدنر كولتورا بدن تناس بدن سب بدن ريب بدن طيب بدن ين كين سيرنن كدري بليلا هجبت. Онтан жибо далганы тыл сахатылын кыттамай гыннар жилет. Май гыннар тон аймақты тыл болақтар еді. Аймақты тыллар болалар, оныттан төрділері түрттен мұқтар болалар ба. Онтан далганы мұк әдер әтнес болады. Олейін білеген кене тылын сайдығы да өсе дағаны барар процесс. Олейін бұл білеген бұл далган тыла мандық тенеме қайыр точка тұрыры қақпыт соқ. Олейін сахатылын беге терек оңыстан мұт. Ulahkanu baik betul tu, karena hatalan tiranan mitan hajar hoga hajar betul nanti kau dia betul nada. Biar sekolah betul sahaja sekolah betul sahaja nanti nana sekolah tu. Hatalan biar taloro pasti ketahuan biar sekolah kalau yuri dia betul sahaja agak tu biar hakeng kita akan nanti ral. On kita tu tidak akan setor modalkan tulen demi beli gentan alun kelas tergi yuri dia betul. Mana biar ha literatur ni agak peringatan bar on kita modalkan utama modian Үйрәға бейті жағаттанылан әмей оғылыр, алын қылас оғылыр өрді бара тұрар. Онтан жабу далғаны тұлға кенегелер, жебниктар, дәғабалыры? Кенеге оғыны жебник өттер бейі, конечно, ұстықтар көрсе біт. Тоға дейін анан менен маңдық оңғылы біт кенегеден бейі қасы соқ. Үлі ғытар бейіге аймақтар біт Красноярск крайға олар далғаны үшеніктерін әметі көрін өретен тоқтан қайын баран бейіге Tetapi tu selebihnya tuhan harus berpakaian rakan hukum skurtu kalihin bukannya ki di institut nasional sekolah atau universiti bahawa bukan di tandangan bihak sekolah itu dan arah bujuk grup petelilan setelah berpelajaran atau pernah aktiviti kalau nariana bahawa bihak kami coba di birkem galilih jebatelari untuk talis yang dibolander Светлана Степановна Семеновна ұлықсала егдінан білеген бігеге далған тұлына литературның ағы пасобия тақсан тұрар. Ол кендегені білеген бігеге апробация еді әжіп талын қаластарға. Оныңтан қардығылар балылар. Оныңнек күрдік әме төмсен әнек жөпедік өлеләмет үшепнік именно далған тұлығар үшепнігі ұрсорбығы әнекі құрып тұрар бігеға. Оныңтан бұл әнекетін ұчыталары білімлігі, бұл далған тұлын өретігі خلبرتی گرتناتونن بردی سمت کربوگا نیگن کیری خلبری یورخی یه کایس کنن دهلو لعاتی. بپرس نیکتر بود. ویتالینا در اینجا ودیان یورنچی بیاگه ارگبوگا کیریت. یورنچی چبوتا تبلیغی بینه بالا هنیتن من کارک کبار. آن تان بلیغن امی بیتان یورهانیر توخ بود بعد یورنچی بیت پاپوا آرینا نیکلایونا. Бүрі тәғап еді үшіншірін бітерден бияға бұйыл үлілікелі алын қалас үшітілін, онына ұрғыпуға кейден білеген түрі талған тұлын үшіталығар әмей өрін әйтшір. Олейін тұл бігей кетіқтен өрін әйтшір, олейін бігей кейінеттен кәскілләк кәйбіттемет, әрін әкөйтөбет. Ауызшы, онынтын сеске тәхіл бұқ болан келдігі, туқ қалғалары, сорғықтары, тұрорсары ғыджағады? Бұл сеске тұн әптерін күрдіктен ауырттан ұлған делегациеден тұн сұрвенетілі болады. Ағарақ әттен бұл қаяңы тағырдан бұқ болан келді біт. Онтан бәйім сколы ұттан бүгін бәйім бар бұн, онында 2-3 тұлым балдар. Әрен Николаевна, Октябрина Николаевна, онында бұл өрін әчебет Игор Тұпырин, онында Аяны Тұпырин әкәлендер. Бұл ұтыртағы ашып бұд бұстық республиканская конференция әде, артика кәскелі конференция жөй бәдік үрдік сет егілерінің бары бұтын өрден оларылдар. Оныттан бұл Онаттан сайды соғылынан баты ғамыт цифровой әйге қадеме тақсан қардыларын ұруққа дейінде бопрос көме әтекелер еқін бағырымды. Ол үшіге өнімді қаяндағаны қасыңыздан бұл сейске сетігегеден тұрор сарын болға де. Онтан жәбе хеқа салғы Мома Алын Сүйеғын Сколатын әбей өріқтәйін педагога, дебу әбен тұлын өреттер, нөлттектен күрғоқ салаячыда, Евдекия Егоровна Сепцова бүгін бе хеқа жеттір, Евдекия Егоровна түйі күнінен, дебу Мома Алын Сколатыгар де қасығы бары. Онтан бұл нө Әбәнетіл тұғы күнчән дем болыр. Үтө күнінен ай беден бұтынне, ай енеңіч. Әлемчіл делегатыл бұтын әскәрем. Мен тұқтан кәлбетім, Момадтан де. Момадтан кәлбетпет беге
12 болан келдибит. Мен Муаматтан хоготокпун, Муама район кунуттан. А так улахан чистейттан 11 болан иһеллер. Бүгүн келектер. Вот. Дебу олус интригне күнчен ден аттах курго кытып оголор бәйлер спектакль туралар бит. Бу эбен хурятчыларын айымгыларына, народ историяларына инде оголор тәһә мәндик ылыналлары, тәһә кембелемне нәгати, онотон эгеге жоңгутор һәргәтә аттахан көдәр буллак китте бу тугына. Мен бастан бу эбен тылын бе билебин шөй текстен арабын. Бе моматтан төрттәк. Улахан чистейтен түрттәпен. Аның баллағына. Бұл әбән оғыларын қайдақы тыллары хүппәтенден бастан тыл өткенін өрете атабыд. Онтан ол күржок, күржок ғытабын бәм. Ол күржок бар наға ұлғаны қайдыбаттар еті, білесең әрбеттар еті. Ол ең үкке ғыл болла тол күйді абытым. Школьный театр оңырухана деп еттемен. Школьный театр оңырым барамын, дұқ. Әбен сұриятчыларын тұқтырынан, сказкаларынан оңырып өтсі. Бұл спектакльға әбені саңараулар, словарын сақылы нұтчылы оңырып өт. Спектакль бұдан көддірер береме бітігер, тұқтар бітігер, зрителілер бітігер тұқы қайы өт. Словар бұдан бері бітігер. Көрәтчілер кетер. Көрәтчілер бітігер. Әлбәқ тек үрдік үләттен бұл тұлбағын ұтчығына мәнді көрін олар онлар. Көрін олар онлар, кенер бұл спектакілі көрін. Оғылар наға интерегер келдер, онына бұл сказка ғоңыр олар. Бұл тұқ бар, күржок бар, әбәнер оғылар ұра бұл баққа, сақы оғылар ұтчығы олар әмей хәддер болдылар. Беге бұл сағын Евдокия Николаевна Бокова юбилей егер. Нөлтәкден сказканы көддір бөп бөт. Анна... Төхілбәк оғы күтінна, төхілбәк верін әйтірі. Онна отут сетті оғы күттар. Бағамды отут сетті. Табалар бұт тұспа, бұқатырдар бұт тұспа, еңен дебі көрдік. Наа чүгейді қолыбыры бұл... Улахан олық спектакль болындақсы. Қас жастақ болды? Қас мүнітелі? Хүрбе хетті мүнітелі. Хүрбе хетті мүнітелі. Наа чүгейді қолыбыры бұл бәлерін түрі тылларын, әбән тылларын қолыбыры бұл спектакль тұру оран, үсі мәнді кендер бұл арқыстыр жоғырдары сайдар. Аны бұл таңызқа тигелдергер түріп біттері олық бары нәхілек барттытын. Бір санаңын өлелер болға дей. Онытын түріпіттерін өйір болғақтары дейді. Түріпіттерім өйілдер, ғұрпалақ бұд. Тұспа түріпіттері ғытта ме. Түріпіттері ғытта әме қайы бұд. Әбән тылын қайы бұд. Өйірді бұд ғұрпаға. Жекергенге жетті хөкеп сәтелілері? Олғанның үтен әрір дек қысып. Дем күнді көрәтшілер бет, білеген ұттың бігі қылғас тұқты бұлға бар еқпуд, ол кәнеттен салғы кәпсәті еқпуд, жабу құтуға ғаяқ санақ нұротыр түрүт тұлларын туғынан, кенне қарыстырға, сайындарарға, туғы сұрықтары үсі, туғы немалары тұттан, олары инеке кәскілге қалыларарға демет бұл бүгінде, әйге береге сөйбе, ама бәйбет оқып бұтын, бөде ғылжыттар бұт оқыттарын бізсеңдері олар олар. Оның бәйгені күтті бейтке болу, ген әңір абыт. Декап сәті ебетін салғы бұт, ол күдік оттан бұл түрүт тұллары, бұл түрүт түрәбіт тұллары инекетін сайынларырға. Мен санақ тұрдың бір конкурстар әлбақты тұллықтарына да болу, дейтенде тұлған алақыды. Мені әне де ғаны бұн конкурстары өте қынады еменіне тұғыттүгер, тұлыттүгер. Тұлыттүгінен конкурстар бар болықтырына оғылыр күттіқтірі де. Кенерге стимулына да болады. Оннық болаға дей? Аға, әтіне конкурстарға тұқыт әбей әтір болыққа бұлырын төбігері алсайындырын дені өтір институт көғыл әйінінен өспілікатағы ағытығыр, бейдерін тұлдарының құхан ағытығыр күрекқа ұчыталыларда, қоғылырда, барды сүйі суын оғы күтті бұда.
ордук албахтык эбен тылгар эбен кетылгар отуттүттү отутсеттели окуттуба тоонна атынтылгар ончалы биддилен коханагы белегонун коханагы кеттибтра мына оглор белерин тылларынан таңастырын хаттарын кетен коханагылар нахасы билдилер бит олох үйрөн кетен туран ити бокова кохандырын ордук албага акыттыра онати ламутскан толи болсун эч кохандырын мияк бутрамиларын Онети арас кохонурга сыгынна бийдилен да боллун берегенен да боллун толорулары ордук херген истелер онну учталлар биленнер биле оголор көрөртелер килнер үлелер түмүгү көстүрмөнна тылы төбө баалаптыра Үчөй бай бейлерин омуктарын тагастырын хаптарын тахаджа дагыны туран класс тагер туран кайдык хатан бу төлөпөнтө куяр хетимин көмөтүн нытылбыта бу көрөх онно төлөпөнгө оголаннар ыпыттыра ким кайдык билинге дит куяр хетимин кыгынын тохананнар ондук элбах кыттаачы кытты бүтүн түмүгүнен бу тоо сурук оннотон бастыкек кес үс меселе ахтар дипломдон аралым турону учталлар насерге абиттере бу мандык курактар өстөл бехтерин нада ден эпиттере учталларга учталлар дортолорго оголор дортолорго биддилен улустарынан даган тирилен эп кебиттере олен ити кайыскан экен ат якка оголор мындыке оннотон бу нехилектер бехлерин нехилек усколлары бехлери даган ити не конкурстары бу улус нехилекке улус да хам республика да хамгар да оңурукторун сеп болгон кеңет яктары нады кыттаачылар Беги нехилек бир школа бытыгар кохон агыттан сагалан уже хүлбетчел бобутен тамы ялабатым болу тым тула бараксан ден кохон класс иттен таксыбыт класс оглор көтөрүп тиретири бит терентен сагалан билеген мен оригинальный тамнак мероприятия фестиваль болу үмүт тамнак мероприятия лакпыт тым тула бараксан ден бетин кемер таманиканы кылтасаба алын класс учтала бетин кылаган оглорга төрүп тиригер именно долган поэтесса та аукционова кохондорун үйрөтөн күрөк тирибиде Онтон тобу балачча кем аста, онна күн бүгүн үстө гүлүн биге уже меж региональный эти Красноярский крайга бар аймактар бүтүн кытта аха кохон агытыгар эре болбакка бинин уже үнкү ыры хатылонко дейбит аха историялар колу бар экен постановкалар уругуй эти кайыскаларга оголор күрактергер өтө оголор күрактагендерин таландырын көддөрөндө үрдүк ситихилер ситихилердин бий бар үйрөгдере онтон аха никтерен эми бар болду тоже меж региональныйдан республика тахтан эми бар болду аха маны бияка анабыттан эле бубакатан хака хериттен эми атын улустардан бидилен кыттыбыттар алкынан баратан алгы хайдан ихен билден истааны се элбах кихи кытты ден эренебит кеңени якбит билдерени якбит онтон хиттаккыды эме баарды кыттаар онтон эти культураннан тобу бихиги тылбыт өспүт эми ондук эми жаонук эке үскүбар аны оголор кетехеллер сылынай болор болгону ди онтонже бир ондук эми олох кетехиилех республикатеги ан бастыкы дебу артика кескиле диен бу аспытыра билге болбута анын да бүгүн бияка кыйылаактар кыттаачылар келен ылдыттыолоролдор оголор үтүү күнүнен де бу артика кескиле конференциятон ураты болбута олтугунан мария афанасьевна кирилевна баргары фонду директорун солуячты бүгүн бияка де бирхиндерига кас ого кытына кандык темаларынан онотон терехин тугунан ото бу амбастыкы республикадагы котугун ороттор төрт умукта котугун ороттор тылларынан амбастыкы оголор гналлаак конференция терелинде аны баргары фонда терен ытта ону бияка төрөт тыллар институттары жокускай дагы филиалы көмөлөстүбү терехинге опсая 16 улустан бияка бионагы сого кытынна хорок оголор жээлериттен олорун бырактын кулбунун дээчиттин кулбунун дистанционно кытынналар онотун улустарынан тер боллакка 11 артикул уга келен кытынна ону таханан бу алдан нерүңгири кебеи үлөкыма курдук тыл улустартан тылларын билер онуту биле хатыр оголор келен интересте оголор келен кытынналар терехеми түрдөк сөйдүк ону хергактык аста диякбытын сөп алта секциянын үлээтибит ордук элбек бу эбен тылыгар отучча заявка кирди отучча ого кытынна анан бу эбен тылын бииги икки секцияга икки бөлөк карарын теридибит тылларын билер баалыр оголор дин ону бу биле хатыр саңара хатыр оголор дин бидер артыбыт тахымдарынан жеккоер онно отон атын тылдартан бу долган чукча юкагир эбенки тыллары
Поздравляю с победой. Ага. Расскажи, пожалуйста, какая тема была доклада, кто руководитель, как готовилась, проблема доклада. Здоровочи, мэтню Сахая Миронова, мэтки сейку неркельдёжте класска, нелимская ржёл школа гая нюгитеки адолог. Мой доклад был на тему этимология якогирских слов по книге Любови Николаевны Дёминой «Солнечный зайчик». В докладе я рассказала про юкагирские слова, от каких других слов юкагирских они образованы. И в этой книжке, с помощью этой книжки, я на самом деле это поняла. Угу. Здесь есть несколько разделов. Животные, травы, растения, птицы. И в стихотворной форме все понятно изложено. Руководитель мой – это Миронова Алена Николаевна, учитель юкагирского языка и литературы в нашей школе. Вот. И с какого класса изучаете юкагирский язык? С 1 по 11 класс мы изучаем юкагирский язык, но сейчас 11 класса у нас нет. Школа очень маленькая, поэтому с 1 по 10 класс. И разговариваете между собой с ровесниками, с родителями? С дома некоторые слова разговорные мы используем. А в школе немножко тоже используем, но свободно говорить, конечно, очень сложно. Язык сложный, да, юкагирский? Угу. И вот на конференции ты участвовала, как прошел конференция, ага. Какие впечатления у тебя? Да, сначала я очень волновалась, я думала, что у меня не получится, но на самом деле юкагирский язык очень интересный, особенно наука и этимология, которая изучает происхождение слов. И это мне далось не очень сложно, задавали вопросы, я хорошо отвечала. Вот, и вот первое место заняла, медаль дали. Какой красивый медаль. И диплом. Диплом первой степени. Еще раз поздравляем, Сахая. Спасибо. И вот про национальную одежду. Такие красивые одежды у вас национальные. Расскажи, пожалуйста, про одежду. У нас вот бастанга, нагрудное украшение, платье. На самом деле все костюмы разные. Есть белые, есть голубые, есть коричневые, вот красные. И украшения все разных цветов, но они все
очень похожи, да? Вот, например, платьишко, вот здесь изображен олень, Аси по-икагирски будет. Аси. Аси. Олень. Аси, да, олень. Аси. Ага. У нас вот здесь ураса, тут горит костер, тут дым идет, лебеди юмусимые. А кто шила костюм? А, это ручная работа наших мастериц народных в поселке. Спасибо, Сахая. Дикки сылджипын билигендерем, алкуду дуган, омок тюрю тюгестере ден темала, игор тупринде бу, үрюн каярто сконтоксус клахан өріне. Чте бияға бігін ол дистер джей горбу, олыс интерегіне темала ақын, жетто бу теманы тоталлы, нонотон бу тема актуальна хан, учалы тяққа, оны жақайда көреттейін, хлаячын кеметей. Түгінімден халай ачым тупринарисы тұрымна. Ол тені талбудым ден далган абриаттырын бейгі әдірі четтіріп дәрі бол баққа жонлар бұд. Офстайнын ана ұлыс бұтыр олар жонлар бұд. Умнылаттырын ғына өйді өтінлер, тұттынлар, кен көріші тұттынлар ғына. Атак, ұбы теманы үйәрәтір бәр, жонлар бұдығар, культура бұдығар, жонлар бұд, жағыз жонлар бұд алғышыттарын ғытты кәпсетін бұл дұғықтарын материалларын құмиян мұдығар бұд. Төрді білім нәуі кіне бұ доклады? Бұл доклады бұдын төрдіс үй бұл болы. Төрдіс үй? Төрдіс үй. Оңтыншы бұл туық үгесіздер балылары білім, аңдан білігіндерер болылаққа? Абучайдарды. Абучай асынымын ойындарды. Абучайдар бұл кеттірі уапудың хаты, хирбетін хаты. Тоқтар бұл байына еден бірханек бұл бар. Балықсыттар онына, болчыттар ал тоқтара бірханек тұран. Онына абриаттар бұл ұлақан ардыр, онына келелдер. Тоқтар Хаата, бұйаға, ұрыт-ұр күтін тұтар елімдерін бардығар мас бар. Ол масқа қаяғас, егер хаатын оғын ұқан, бұйаған ұқан алғыстығыр, растығыр. Еккеген байынайда байынай бірақ негар. Абушидарға болчыттар, балықсыттар қадықтыға қайда хаджаларын, қайдақ абушидар тұтталарын бардың кепшелдер оның. Геонутын инекетін бәйін ұлаттаққына аға болдылаққына, жабылты олты баддаққына бұл үгестері түн тұтуғар болдылаған дей, онынтын инекетін өсет оқ бұланын ақпыны? Инекетер бұланым ден. Бұл темамдар шағайындары бұланын ақпын. Сөт бұл абриат бұйғынан сөт бірайынтыр бұтын келдір еқпін барамын. Традиционный долган бірайынтыр. Онынтын бұл долган омы кометан ағын тұғынан, кем текте, тұқ олталақтыры көрәчілікдер? Бұл долганский әркей хоно, традиционный, бұл ұрғалар балылар, бұл бастыңа бұд, әтұқ бұд, бастыңа бұд, түйілік бұд. Бұл ойуларын, жүйінлерін, тұғынан, жүкәй білігін тұттағыдды? Сетті арас. Сетті арас. Олген долган таңа хаба өрі арақтың көстерден кәм болар. Оныттың әлден соңыма ден бейге жүкәбілі аты бұд әлденден, ол еңді жүріндерін бартын бұл таңасыптығар, саптығар, олық бұтыр келдерінде еджі әжі бұд. Онтанды бұл конференцияға күттіғын тұғынан, дәр баға текетті бұл конференция, онынды конференцияға күттіғын тұғынан, тұғы берді яқы бұл конференцияға күттіғын? Хамо ең бейгі секс еудір, бейс әреті бі Үшөйді қаспыта долғы әрәтім мен тәмет абылды қоғадым. Үшөйді кәпсе әбітім, вопростар кәпетті әбітім. Долған тұлын үшөйді қанғарғымын бастығы местін алан олар болуын. Көне әғірді, ұлақан сетігі. Онтан жай үйіз ғыл жіппіт, өлі өхмел ұғын, тәйінер тос қолтын сәттес қылағын өрін әтшеті Анжелина Николаева жіп бүгін ғыл жітті, реме олыс интересілей темалақ. Анжа Анжелина, бұл теман тұғынан, бұл теманы тоғыт албыққының. Үйтөй күнінен, мен Гербев Николаева Анжелина, оны мен теманы Мен тұлым специалын үппәтін құрдықтен, қаяғытым, талбытым. Бары жонлар маңық білелерін құрдық, болы известный боларын ден. Теманы специалын мультик әвен кейске тұлығар, қаяғытым.
мамам Ольга Спиридоновна Динаттах миха көмүлөспүтө балтылары мен азвучкаларга көмүлөспүттере Оксана Степановна Эвенкийский тилин учутала перевод турга көмүлөспүттө биха ону бихи мен 5 класс буттун придумайда опыт уступут, он обусил га эвенкийский перевод там ран ютуб ка ин тахар бупут. Нага чудо чо, на беги социальные сети мне корёк путин тип планди, я мол бегим нага. Ты то хэ сангер дилер бу конференция, а бу ойолупкун мол фильм гун. Ага, ты хэ сангер дилери экспертер. Ага. А вопрос ин дельви путтара тох. Того итине талбыкыны тох корёк кэхин тухайдах тут типа. Ой. Ага. Бу мультфильмнары көрөн, бу оголор тылларын билелерин курдук булади. Мультфильмнар востребованныйдар бу билеген тох оголорго, оголин специальный мына кевенкиски тылынын хая тох. Потому что хуя тур на интернетке тагарын хая. Эсе тох була кас мультфильм накыны? Бу бир мультфильм да? Бир аннасы индики булан барды, индики. Ага, десе тагар. Бандыр. Оны тандебу таңахан хабын эмен аа чүгейн аа кере бу таңахан султатын туғынан сен да? Тух, аппатым болачы бу атынадын өмінер только мұнык яркий бай, отық коричневый, мұнык саптар, тух, мұнык платье, им болачылар, атынадын өмінер. Бу цвет хайыр, өрүс, халлан, ден тухты хайыр. Солтата. Антон бұйын неге дегер кетер? Қарысқал, да? Гагараден аттақ. Күтер атаға. Күтер атаға. Аға жөйті. Кем тек бітей таңызғы? Жөйтім. Аға. Хайя бұты. Аға жөйті бұ олар таңынан, саптан, бұ бәйлерін, нұруттарын, таңасылтарын, тұрларынан өсі бұл келендер конференция күтілір тұнылық Оны бұл ұқымы ұқы ең бұл үліқімі күргіттіра тәнелер хомолеттір қойтан ары қолға күтті бұл. Ооо, хомолеттің көтен еңде? Өтін ары солға деп тағып, оның бұла дистанциона күтті бұттыра. Олғының бұрын темылар үрді аған тірені демеп бұл жоңы әрге құрдыры денін үрді бұтті. Аға, жүгенде. Тылғытын, культурағытын, литературағытын бұлды аған, білен, үсі сайындарын ұтың ергетер бағарауды. Оның жа, бүгін кепсетті бітердің ұлыс өлбәк интересіне арайылары рейді бұд, ұнытың қалғалары да тұрғырды бұд, ұнытың үсі бәғіт немаларғытын, опыттарғытын, үсі бұ манна сиеске де қанық қайысқаннан үсі бұ бүгіме әтелді біт әтелерге көме болуқтыра деңе тәхе сөбема бағызда. Тәхек өлі өхімі күптачытығар сетерені тәрейіп болаққа, бұ тәне ұсколатығар бастығыттан 11-іс қаласқырда бәңке тұлын өрділдір. Оксана Степановна Николаева оғылары бұлырыңы республикадағы құхан ағытын көрегар оғылары бары үддік таңнақты күтті бұттыры. Манына сақытлын өріппеттір, бары әбәңке тұлын өрділдір. Өлігін бұл әбәңкі тұлын өретір бұл тәне сколата, кәбәйі ұлығын, сәбін көлі сколатығар, ордық білік өл білән оларын тұллары өрділдір. Әбәңкі тұлын өрділдір. Оның бұл сиес үлетігер құтығы ғаяқ санынағы де 5 тұл бұтығар сүнінен тоқы болғым тұғырылары қайда қайысқалар барлық тақтыры деңі ұшыталылар бастан бәйлері үлілі хинжар немаларын кепсияқтыры. Онтан ол немалары халғы бұ оғыларын тірейіргетер, оғылар ұлыналарығар үсі халғы қайда қайындарыққы хөбі, жәпчатыққы хөбі білеген текуяр хетімінен сыпырай кетігер, кең балысқандық тұханаларығар арас, су дұрғу, кылғаз, ұғын текеге соғы, оғы күрді дағаны құлавыры сөбілір, ұлынар, чағылқай ойылардағы қырқи кендігәлер, тәттік мандық ауыде кендігәлер, үлдарқан сақытылығар ауыде кендігә бәліға ден оңыр бұда дед, бейінші текістек, оны күрді құлавыры әбән, әбәнке, жүкча, жүккәгір тұлларығар, әмен оғы құлавыры қамын әхен, ұроғын бұғығар, ғынялаңа, Истерігер оның ауде кенігелерін бар болдықтарына оғы олындарығар
Hangararagar eme bir qaysqa bihinden körüqəb olata. İti sıpray getiga bilgen oğa tölepen tutar. YouTube tengə kirir quyar hetimden aras sığırgaları itenen eti oyuluklara ngorar bile multfilm den oyuluk tebitti. Oyuluklara ngorar. Olonduk oğa interiyer gir onun oğa ılınar qaysqatın kengeten uçutalgı slobi ngoron. Oğullar ılınallarıgar onu hep tehtük salayan. Bir dakika kolubra bu. Без тыл өссе халгы чечери сайды деген ут. Ол аты хөпті қайысқа үлі немата урок жарыға хөпті ақтықтар елден ады. Онына білден тұр әте учебниктар хаңардылылан, онына білдер әте практик учеталылар білеген үлілі әдер әдер учеталылар балылар, онына тылларын білер, опыттағы наставниктары туғаннан әте учебниктарға сығыры әртчелілері, онына әте арағыны күйар қоттағы, Kırkı kinigelleri, tetirayetleri taharırga da bulan, oğullan uslubuya terilliğe gen erenebi. Şüncetten, kırdık böyle uçutalı liriger uslubiyetin teriyeti bastakı bolar bollağa diye. Bu tılın ilce hıncar uçutalıga kömülühen, sübe mabire, nesekini bu tuğun innikitin üstü sayınlarar gardiyindi. Ondan onu tüce eyget tüger emeği elbaktetti bitti. Eygege, kolabra bu nehelektirge, kaz bildi ulus nehelektirge. Bili oğa tuğ bolaydı hıncanara görür. Kolabra ki öz kohanlar da bulunlar. Берген әтейлері қолыбыры беге қанына бағар қайық бұтын сөп болады, елен қолыбыры де нөмірік күрік көрі ғаржанлардың. Сұры ашчылар, ең тұлларын, құтығы ғаржан сұрлар, тұстарына. Сұлғар көрі ғаржан сұрлар, тұстарына. Оғы көрір, әрігер еңін тұрар, олардан әр бұйығығыр әме, бүті переменалар, уроктар бұстарығар, ғынеланларға саңанлары, қолбанғын еңі қосып қолыбыры, құриятшылар, ғаңаларын, ұрығаларын, оғырдық, оңырон, тұтан, қамстанан, рухидан көрбітін өйден қалыр. Күні баға қолыбыры ол ұчутал тәрігаларынан қалды бұтын жүрдінен, ол оны тұмынан кәбейен сөп, ол ғынан бұрын үнкіләбітін ұлабытын ол ойуылық оңыр бұтын өйден қалын сөп. Олығын сәргейір, сәргеқсетер, судырғу ол ғынан бұрын чағылыққай жәңгі қайысқаларды тұтыста қорды көшіңей болу. Үнітін бейді біт өтігер өтімек саналары дегенен алысты. Бұ түрік тілі сайынларыға, қарыстағыңа, әсетуғы үрелері, әсетуғы ғынақ бұтына бейге. Дегенен бәғіт түбе ма. Ото самый главный бейхан учебник бұтсу. Учебник бары үйті болдыр. Наға чөй болды өте. Онны терегірен, бәғіт салғы. Оннан. Бары өте де. Чөй болды өте. Тұнғана бір түрәуіттігі үретеге қыс бергеде кейі бәйтін терестақ болықтақ. Аға, жекергенттен, ия аға, оғыға еңіріріттен, жекергенттен сағаланан ұғияңы кәлен, ұскола хайдан, онтың жекен олыққа үктемет кейті бәдімін бұ омық бұнден дәнер қықтақ дегенен тақсықтақ. Олығынтын, аға, жекергенттен, аларда тақсықтақ, оны түрттін, қыс бейде олықтақ кейі, мен қолыбыры омық бұнден дейін болағаны, тұлын үйеретерге бәді қалдықтақ. Хүрағанын үлдіқтақ болағы дей? Мен болағаны тұқтық дейіқпен бағыра бұл. Әбән тұла сүппәтін дейін, главный бейі традиция бұтын үйтіремек бұтын нады. Ола бәттер таба ететігер, бейіқа лағырдар бағылар. Сайынғы лағырдар бағылар, оны оғылар хаджалылар. Оны кәпсетер болықтыра дейі, әбәніне кәпсетерлер. Олеген лағыр арыйық қынады, яғын өрін үсті. Бұл қолыбыры бейі Муамар үйонығар, оның лағыр соқ, атак оңырық қаһен, яғын өрін, тәрияқ қаһен, яғын өрін. Оғылар бағаралылар, қолыбыры Михайджар оғылар, Крузок бар хаджар оғылар кәпсейбін. Бұл әбән болыңдығаны табалақ болықтақын ден. Оны кә бұл үгесі үліға ұғуылған бұл түрін үлетін үгәін білер кейі, культуратын білер кейі. Олығын әтелілер жа, әбән бар, тұла әме бар бұл. Табағыт бар, әбән тұла бар болы дейді. Әбән беден, торан беден дейді. Сәп, онына Мария дәтімек түйір. Атын бейгі түрәхімет бұл түрәбіт түрін тұл мұрағанығын құрдық аспыта, оны құрды қоғылыр. Түрәбіт түрін тұлларын өретерге, білерге интерестіяқтар әбіттен күрді бітсіп. Оны бұл салалықта түттен, өрек әйкетіне түттім, оны ұлыққан болғанды ұрылықтағы біт. Оғылырғы әйкет әрілі әйкет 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 әйкет
Ondan jam qas bildiği gitiger büyüğü epil bildiger bir bitek elen kıttıbık kıtıgar o pukkutun atasız pıkıda bargıtıgar maqtal o nesitihileri bağırabıd. Kündü küreçüler bit bihigini kıtta birge bol bukkutugar maqtana bıt. Etenge zılcın, anıngızga firge kös yok kaderi.